أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, нилъехъе цо гьобол вачӀунев вугонани, хасго хирияв къиматав гьобол вачӀунев вугонани, нилъеца гьев гьоболасда дандчӀвай гьабизе хӀадурлъи гьабула. О, гьоболасда дандчӀвайги гьабун, гъосда рекъараб, гъосул къиматалда, гъосул къадруялда рекъараб къагӀидаялъ гьобол къабул гьабизе нилъехъа бажаранани, нилъее рекӀее рохелги букӀуна, рекӀее цинги парахалъиги букӀуна. Гьалеха гьанже нилъер ШагӀбан моцӀ бащалъана, гӀемер кватӀичӀого тӀаде щола Рамазан моцӀги. Гьанже гьеб Рамазан моцӀалде гьеб хирияв гьев гьобол, гьеб Рамазан моцӀ, гьесда дандчӀвай гьабизе хӀадурлъи гьабиялъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго жакъада. Щайгурого, гьеб Рамазан моцӀ, гьелъул хиралъаби тӀоцебесеб иргаялда исламалъул рукнулъун кколеб кӀал кквей гьеб Рамазан моцӀалъ буго. Къуръан Рамазан моцӀалъ рещтӀараб буго. Лайлатул Къадри дандчӀвазе бугеб рес буго, рес бугеб моцӀ буго. Рамазан моцӀалъул бокьараб къо, гьадал кӀудиял гӀидал, къурбаналъул батаниги, цинги кӀалбиччаялъул батаниги, гьездасан бокьараб гӀид Рамазан къо хирияб буго. Гьеб Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб сагӀат, тӀоцебесеб гӀуж тӀаде щварабго ахирисеб гьелъул сагӀат тӀагӀинегӀан, гьеб Рамазан моцӀалъ рещтӀунел баракатал, рахӀматал, мунагьал чуриял, гьеб кинабго жоялде дандчӀвай гьабизе кканани, нилъер чорхолъ хӀадурлъи букӀине ккола. Нилъеца гьанжелъизегӀан гьаб Ражаб моцӀ байбихьарасан хасго бицунеб букӀанщинаб жоги, кӀал кквеялда хурхун батананиги, цинги жамагӀат какде хьвади, хасго рогьалил какде вахъин. Гьеб кинабго жо букӀана Рамазан моцӀалъе хӀадурлъи гьабизелъун, цинги гъодин кӀвар кьун бицунеб букӀараб жо. Щайгурелъул, цо бокьараб кӀвар, цӀикӀкӀараб иш, гъоб цин гьабилалде, дуниялалъул батананиги, диналъул батананиги цебеккун гъолъие хӀадурлъи гьабула. Гъоле гъоб къо тӀаде щвараб мехалъ, цинги дур провал ккечӀого букӀине, мун гъоркье рехичӀого вукӀине. Дуниялалъул мисал босанани, спортсменазул хал гьабе нилъеца. Цо къокъабго заманалъ жодорго чорхол бажари бихьизабизе гӀололъун гъол моцӀаз хӀадуруларо, гъол хӀадурула лъагӀелаз. Гьале жакъа руго гьаниб школьникал. Ахирисеб лъагӀелалъул ЕГЭ кьезе кканани, гьез моцӀаз хӀадурун чӀоларо гьел, лъагӀелалъги чӀоларо, лъагӀелаз хӀадурула. Гъоле гъоб къо тӀаде щвараб мехалъ, цинги жодоца, жодор черхалъги, жодор лъаялъги жодое отказ гьабичӀого букӀине. Гьединго букӀуна диналъулъги. Нилъеца цо пикру гьабунани, мисалалъе, диналъул хӀуби буго как. Как базе ккананицин цебеккун какие чури гьабула. КӀал кквезе кканани радакь рахъуна, сухӀур гьабула. Гьедин хутӀара-хутӀаралги мисалалха. Ва нилъ тарихалде ракканани, гьал аварагзабазул, гӀалайгьимуссалату вассалам, къисаби, цинги гьединго Аллагьасул вализаби, шайихзаби, гъозухъе кьолеб гъо кӀвар цӀикӀкӀараб иш, тӀадкъазе бугеб кӀвар цӀикӀкӀараб иш тӀадкъалелде гъолцин цереккун хӀадурула. Аллагьасги хӀадурула, гъо жодое шайихлъи изну кьолел гъосул муршидасги хӀадурула, просто гьадин майла абун чи толаро. Мисалалъе, Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, гьев Мусахъе доб Таврат рещтӀиналде, Муса авараг, гӀалайгьиссалам, Аллагьас живгун кӀалъазе ахӀилалде, гъосда тӀадкъана, цин 30 къоялдасан мун дунгун кӀалъазе вуго, дун мунгун кӀалъазе вуго. 30 къоялдасан къотӀи кьуна гъосие. Гьелъул хӀакъалъулъ буго Къуръаналда бицун: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووعدنا موسى 30 ليلة». Нижеца Мусае къотӀи кьуна, 30 къоялдасан дун мунгун кӀалъазе вугин абун къотӀи кьуна ТӀадегӀанав Аллагьас Мусае, гӀалайгьиссалам. Хадуб хъвалеб буго: «فأتممناها بعشر». хадуб жеги 10 къо тӀадеги жубана. فتم ميقات ربه 40 ليلة. Гьанже Аллагь Мусагун кӀалъазе бугеб къотӀи кьураб къо 40 къо ккана. Тафсиралъул агьлуялъ хъвалеб буго, гьеб 40 къоялъ Аллагьгун дандчӀвал, гьевгун Аллагь жинда кӀалъазегӀан цевеккун Муса 40 къоялъ, гьаб Къуръанда рехсараб 40 къоялъ кӀал ккун вукӀанила. Гьединго Муса гьеб 40 къоялъ Аллагьасе гӀибадат гьабун цӀакъ бахъулев вукӀанила. Гьанже щайха гъоб цин Аллагьас 30 къойидасан абун къотӀи кьун букӀана, 30 къойидасан дун мунгун кӀалъазе вуго. Щайха тӀаде 10-ги жубараб? Гьединго тафсиралда хъвалеб буго, ва Муса гӀалайгьиссаламас 30 къоялъ, ЗулкъагӀида моцӀалъул 30 къоялъ кӀалги ккун, гьале гьанже жив Аллагьгун дандчӀвазе вугелъул, Аллагь жинда кӀалъазе вугелъул, гъосда кӀал ккурав чиясда халлъанила жиндир кӀалдисан, цо кӀал ккурав чиясул букӀунеб махӀ лъалахъ киназего, батӀияб махӀ букӀуна кӀал ккурав чиясул кӀалдиса. Гьеб махӀ теларо жинца, жив Аллагьгун дандчӀвазе унев чи вуго, гъос босун сиваккун гъоб махӀ тӀаса инабунила. Гьанже гъоб тӀаса ине гьабураб мехалъ, Аллагьас нахъеги амру гьабунила гъосда, тӀаде 10 къоялъ кӀал кквейила абун. Ай, кӀал ккурав чиясул кӀалдиса букӀунеб махӀгун дандчӀвазе бокьанила Аллагьасе Мусагун гӀалайгьиссалам. Гьесинги хадуб хъвалеб буго Къуръаналда: «فتم ميقات ربه 40 ليلة», гьанже 40 къоги тӀубан, 40 къоялъ Мусаца гӀалайгьиссалам кӀалги ккун, гьале гьанже ахӀанила гъов дандчӀвазе, гьале гьанже кӀалъанила Аллагь гъосда, гьанже рещтӀанила гъосухъе Тавратилан абун. Нилъерго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисал босанани, нилъеда лъалаха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьитӀинго вукӀаго, жиндир керенги хъалкун къватӀибе босун букӀана ракӀ. Гьеб буго хӀадис бицараб Муслимица. Жибрилас, гӀалайгьиссалам, Жибрил малаикас, гъобасан къватӀибе чӀегӀераб бидул кесекги къватӀибе босун рекӀелъа. Гъос абунила: «هذا حظ الشيطان منك», гьаб буго дур рекӀелъ, дур чорхолъ букӀараб шайтӀаналъул бутӀа. Хадуб гъоб чуранила меседил тӀарсиниб замзамалъул лъеца. Гьанже Анас асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, Анас кколаха эбелалъ гьитӀинго, гьитӀинав чиго кьун вукӀана гъо аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъулухъалъе, гъосие хъулухъ гьабизе букӀине. Гьев Анасица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «فلقد كنت أرى أثر المخيط في صدره». Жинда дила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, каранда гъоб ракӀги бахъун хадуб цӀидасан жаниб лъураб мехалъ, керен букъиялъул асар бихьулеб букӀанила абун. Керен букъунха, квараца керен букъун. Гъолъул асар жинда бихьулеб букӀанила гьитӀинав чиясда. Гьеб цо нухалъ халхана гьедин ракӀ аварагасул, ракӀги къватӀибе бахъана. КӀиабизеги нилъеда лъалаха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив Исраалдеги, МигӀражалдеги вачиналде, ахӀиналде, гьеб мехалъги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цогиги нухалъ ракӀ къватӀибе бахъана. Гъодинго меседил тӀасинибги лъун, замзамалъ чурана гъоб, гъоб тӀасине жаниб букӀанила иманги хӀикматги. Гъоб тӀасин букӀаращинаб жо, гьебги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб рекӀелъе чӀехьанила. Гьеб кӀиабилеб мисал аварагасул. Лъабабилеб мисал, гьале гьанже уже авараглъи кьезе заман гӀагарлъараб мехалъ, гьале гьанже вот-вот абун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъи кьезехъин бугеб мехалъ, Бухариясги Муслимицаги бицараб, Бухарияс бицараб хӀадисалда хъван буго: «حبب إليه الخلاء». Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бокьизабунила гӀадамаца ватӀа чӀей. Нилъеда лъалаха авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ХӀираалъул нохъодеги ун, къоял сардаран лъугьаго чӀун вукӀана Аллагьасе гӀибадаталда. Ай, жиндихъе гъоб цо кӀвар цӀикӀкӀараб иш тӀадкъалилде, гъо Аллагьас хӀадур гьавулев вукӀана рехсаращинал мисалазулъ. Дов Мусаги гъодин хӀадур гьавулев вукӀана, нилъер аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин хӀадур гьавулев вукӀана. Гьанже цоги хадуб мисал босанани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб ШагӀбан моцӀалъулха, тӀадрусанани ШагӀбан моцӀалде, хӀадис бицараб Бухариясги Муслимицаги аварагасул лъади ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان». Жинда Аллагьасул Расул вихьинчӀо тӀубараб камилаб моцӀ цохӀониги ккун, Рамазан моцӀ гурого. Хадуги абулеб буго: «وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان». ва жинда вихьичӀо Аллагьасул Расул ШагӀбан моцӀалъ гӀадин цӀикӀкӀун кӀалал кколевгила абун. Гьелцинги гьаб хӀадисалда хурхун Ибну Раджабица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго, гьаб хӀадисалъе шархӀ-баян гьабун, ва ШагӀбан моцӀго лъураб бугила Рамазан моцӀалъе чи къачӀазе хӀадуризе вукӀинила абун. Гьале гьадинаб къагӀидаялъ цо кӀвар цӀикӀкӀараб иш кинаб батани, дуниялалъул батананиги, диналъул батананиги, гьагъаб жоялде цереккунго цинги хӀадурлъи гьабула. Гъоле гъоб къо тӀаде щвараб мехалъ, гъоле гъоб моцӀ тӀаде щвараб мехалъ, нилъ тохлъучӀого рукӀине. Кин нилъ тохлъулин абунани, цо нилъедаго халлъулеб, дидаги нужедаги халлъараб цо мисал бачина. Дов цебеккун кӀал ккун ругьунлъичӀел чагӀи Рамазаналъул тӀоцересел цо лъабго-ункъо, анкьго къоялъ рукӀуна, рукӀалде рачӀунел руго. Унтулеб бетӀер букӀуна, чорхолъул чӀаголъи букӀунаро, щай, кидаго гӀорцӀун, кидаго цинги черхалъе бокьараб гьабун, гьагъадин гӀун бугеб къаркъала, гьагъадин гӀун бугеб черх майилан хъващтӀан вахъун кӀал кквезе ккараб мехалъ, чорхолъ жанир хисабасе лъугьуна. Гьанже гъодинал хириял къоял, цояс унаха цинги бетӀер унтулеб бугун абун, какде вачӀунаро гъов, гъосие как щоларо уже Рамазаналъул как, бокьараб как гуро гъоб, Рамазаналъул как щоларо гъосие. Гъоле гъодинал хисабасел чорхолъ лъугьуна чиясул, пал хӀасил букӀине кколеб, гьадаб хирияб гӀужалдасан, хирияб моцӀалдасан пайда босун чиясухъа бажаруларо. Цинги гьединго букӀуна нилъер рухӀанияб рахъги, нилъер черхги, нилъер ракӀги. Гьадаб Рамазан моцӀалъул мунагьал чуриял, доб Рамазан моцӀалъул рахӀматал, баракатал, гьадал жал къабул гьаризе нилъер черх хӀадур букӀине ккола, ракӀги хӀадур букӀине ккола. Элъ нилъеда рекъараб букӀуна, хириял диналъул вацал, гьеб Рамазан моцӀ бачӀиналде тавбу гьабизе. Тавбуги гьабун, ракӀги къачӀазе, черхги хӀадур гьабизе. Гьеб тавбуялъул хӀакъалъулъ цо хӀадис бицина нилъеца. Цебеккун нилъеца бицинчӀеб, нилъеда рагӀичӀеб хӀадис буго гьаб. Муслимица бицараб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إني لأعلم آخر أهل الجنة دخولا الجنة». Жинда лъала алжаналъул агьлуялъул бищун ахиралда алжаналъуве лъугьинзе вугев чи. Я Аллагь, гьездасаги нилъги ратагиха. Гьездасаги хадув гъоркь хутӀанани, гьеб мехалъ талихӀ къанаха чиясул. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وآخر أهل النار خروجا منها». Гьединго дида лъала жужахӀалъул агьлуялдасан бищун ахиралда къватӀиве вачӀине вугев чиги. Гьанже гьездасаги хадув гъоркь хутӀаралги нилъги ратугегиха. Кинав гьев чи вукӀунев? Гьесул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: Къиямасеб къоялъ гьев чи вачун вачӀуна ва гьесда абула, ва гьесдехун хитӀаб гьабула: «أعرضوا عليه صغار ذنوبه». Рихьизаре гьесда гьесул гӀисинал мунагьила абун. «وارفعوا عنه كبارها», кӀудиял мунагьал рихьизе тоге. КӀудиял мунагьал эсаса рахче, гьесул кӀудиял мунагьал. Гьадинги жужахӀалъ вугев чи вугелъулха гьав, ва кӀудиял мунагьалги рихьун, уже дальше хутӀарабги хьул къотӀичӀого букӀине гъосул. ГӀисинал мунагьал рихьизаре, кӀудиял мунагьал рахче абула. Гьанже абула гъосда: «عملت يوم كذا وكذا», дуца пуланаб къоялъ гьабги-гьабги мунагь гьабуна. Мун пуланаб къоялъ Аллагьасе гьадинги-гьадинги гӀасилъанила абун. Гъос абула: «БукӀана, БетӀергьан». МукӀурлъулила гъов. Соролев вукӀуна гъов хӀинкъиялъул кутакалъ, щай хӀинкъулев? Щайгурелъул, гьаб жинца гьабурал гӀисинал мунагьалгицин цо-цо ккун, гьабураб бакӀ, гьабураб къо майилан цере лъураб мехалъ, гӀисинал мунагьал, гъол кӀудиял мунагьал жеги цере лъезеладай абун чорхолъ рухӀ букӀунарила гъосул. Гьанже хадув гъосда абулила: «فإن لك مكان كل سيئة حسنة». Дуе дила, дир лагъ, гъол киналгӀаги дур гӀисинал мунагьазул бакӀалда лъикӀлъи хъван бугила Аллагьасин абула гъосда, дур гьел лъикӀлъиялде сверизарун ругин абун. Гьанже хадув гӀенекке гъос абулила: «فيقول: رب قد عملت أشياء لا أراها هنا». Я Аллагь, БетӀергьан, дица цоги-цогиги гьарун рукӀана гӀамалал, ал кӀудиял мунагьалги гьарун рукӀана дица, дида гьел гьанир рихьулел гьечӀин абун. Гьеле гьеб мехалъ гьаб хӀадис бицун Абу Зар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجذه. Дида гьеб мехалъ вихьана Аллагьасул Расул жив велъулев, жив гьимулев, жиндир кӀиябго ракьалдаса цаби къватӀилъулеб хӀалалъ. Щайгъов велъарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щайгурелъул, гъав гьитӀинал мунагьал рихьараб мехалъ, гьитӀинал мунагьал лъикӀлъиялдаги сверизул ратараб мехалъ, гъов кӀудиял мунагьазул берцинада абун хӀинкъун сорулев вукӀарав лагъас абулила, жинда гьикъизего гьикъичӀого мукӀурлъила гъов, БетӀергьан, дир гьанир кӀудиял мунагьал рихьулел гьечӀин абун. Ай, хьул лъунха гъосул, гъол гӀисинал мунагьал лъикӀлъиялде сверизарурал киниги, кӀудиял мунагьалги Аллагьас лъикӀлъиялде сверизарун ратилин абураб хьулалъ, гьеле гьеб мехалъ велъанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀадисалъул магӀна, диналъул вацал, ракӀ-ракӀалъ рекӀелъан тавбу гьабураб мехалъ нилъер мунагьал, гӀисинал рукӀа, кӀудиял рукӀа, гьел просто чурун гуро толел, гьел мунагьал Аллагьас лъикӀлъиялде сверизарула. Гьелъинги Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьаб Рамазан моцӀ бачӀиналде тавбу ракӀ-ракӀалъ гьабизе, рекӀелъан гьабизе тавбу. ГӀерзегӀан жо буго нилъер. Дирги буго, нужерги буго. Ва ахир гьабун, нилъеда гьаб Рамазан моцӀалъул бицараб мехалъ киназдаго буго ракӀалда Рамазан моцӀ бачӀинегӀан, уже Рамазан моцӀалда дандчӀвай гьабизе, дандчӀвазе хъванги батайги, ну, гьеб жо гарантия кколароха. Гьеб жо божи гьечӀо лъихӀилниги ани вугев цохӀониги ясул. Щайгурелъул, Аллагьасул хӀукму-къадар лъихӀиланиги лъаларо. Хьул бугоха Аллагьасде дандчӀвай ратилин абун Рамазан моцӀалда. Гьанже дов салафу-салихӀиназул цояс жиндир диналъул вац дандчӀвараб мехалъ гъосе насихӀат гьабун гьикъулеб буго гъосда: «يا أخي، أترضى حالك التي أنت عليها للموت؟» Я дир диналъул вац, гьале гьаб сагӀат мун вугеб хӀал хал гьабун, мун хванани, мун хвезе хӀадур вугищин абун. Гъос абунила: «ГьечӀин». Хадуб цӀеханила ас гъосда: «هل هناك دار للعمل غير هذه الدار؟» Цогиги гьаб дуниялалъул рукъ гуреб батӀияб рукъ бугищ гӀамал гьабулеб рукъ, гӀибадат гьабулеб, Аллагьасе гӀамал гьабулеб цоги батӀияб рукъ бугищин абун. ГьечӀин абунила гъос. Хадуги цӀеханила: «فهل لك نفسان إذا ماتت إحداهما عملت الأخرى؟» Дур кӀиго черх бугищ, цояб хвараб мехалъ цоялъ гӀамал гьабизе букӀине? ГьечӀин абунила гьас. Хадуги цӀеханила: «فهل تأمن هجوم الموت وأنت على حالك هذه؟» Гьедин батанани, гьале гьаб сагӀат тохлъукьего тӀаде хвел бачӀанани, гьей хвелалъ дуе гьужум гьабунани, мун хвезе хӀадур вугищин абун. ГьечӀин абунила гьас. Хадуб абунила: гьедин бугеб мехалъ щайха, диналъул вац, мун гьедин тохго вугевила абун. Элъ, диналъул вацал, нилъги тохго руго хӀакъикъаталда. Просто нилъер руго гӀорхъолъа арал хьулал. Дол нилъеда церехун рукӀаразулги, кӀуди-кӀудиял гӀалимзабазулги, цинги нилъер имамзабазулги, ахӀу-гухӀда рукӀаразулги, хутӀаразулги рукӀана хьулал, гьадабго щинаб жоги гьабун хадуб, жал талихӀ бугеца ратиларудай абун. Жакъа нилъер рокъор гӀодор чӀун хӀалхьиялда рахӀаталда ругел чагӀазулги руго гъодиналго хьулал дозда ращадал, дозаса цере ккарал. Хьул букӀине ккола Аллагьасде, но гьелдаго цадахъ хӀинкъиги аскӀоб чӀезабизе ккола. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъаралда гӀамал гьабизе, хириял диналъул вацал. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.